Ekero mokogenda nka, kania abana ng'a omonto omanyete ase akorwa na ase agochia, nomong'ina Cherusha, mong'ina, momanyi, ntogoro. Ntogokora boigo? Ekero mwaigwa oyominto Sadraki agokwana, Sadraki iga aba omoraai omuya mono goetera babwaterana nomong'ina ominto ntogoro. Manye kobatebia abanto baminto iga, Mwateba ng'a omonto nasabe echikoni, omonto nasabe enyasi, omonto agateba ng'a aria ase tokoiborera, amanye agateba naki? Ng'a penyegwa na patigwa. Yaani gaki ntobwenerete igo? Bono nere tomokorwa Nairobi iga, ing'o omokungu oyo igo oteneine aiga? Oyo nomokungu oisaine ogokora oborai bwe chikoni, ogokora oborai bw'okomanya matena ting'aki akogendwa, erinde oria osinywe ogoteba ng'a bwana patigwa mahali, tomorusie ororo, tomoorokererie enchera, omong'ina abe egabana ya Nyamira. Mwaakire chinkobi echi buya? Akanki bono motabugerie ebichuri kwani ikonini?